Dia di nos Libertador Betico Croes, di cual Comision Celebracion di Dia Nacional, Departamento di Cultura y Ministerio di Cultura un biaha mas ta preparando pa organisa algun eventonan grandi en conexion cu e dianan nacional cu ta nos dilanti. Nos ta bay tin Junior acurato cu lo bay comenta, lo bay conta un poco ariba e prome actividad cuminsando djadomingo awo pa nos habri e siman di e celebracion di Dia di Betico, actividad di famia, sigui pa dia 24 di januari, un dia prome cu Dia di Betico, nos ta bay tin e manifestacion cultural. Esaki lo bay tuma lugar ariba Plaza Betico Croes, cuminsando for di 6:30 tardi caba. Ta bay tin benta di cuminda, benta di cos dushi, artesania. Nos a comprende cu di e comision di tent cu ya caba no tin mas espacio pa personanan cu lo kier bende cos dushi, coy come, mirando cu despues cu e comunicado a sali den medionan di comunicacion, den un rato a logra yega na 35 grupo di personanan cu lo bay tin un tent disponibel. Zekermente cu ta bay tin hopi coy come, hopi cos dushi, artesania local ariba Plaza Betico cuminsando for di 6:30. Nos a cuminsa suave, unda cu ta bay tin cadi orkel, sigui pa tipico brindis y pa 8 or e programa oficial di e manifestacion cultural, unda cu nos ta bay ricibi nos mandatarionan di nos pais y tambe e concierto cu e aña aki ta bou di guia di maestro Raúl Piar, cu ta bay tin por lo menos un 14 artista invita di diferente generacion, di diferente edad, cu lo bay presenta diferente cancion di Aruba y cancion, claro, cu ta papia riba e lucha di nos gran libertador Betico Croes. E programa tambe ta varia cu discurso, baile, poema y finalmente pa nos clausura e anochi di manifestacion cultural, nos tambe tin presentacion di maestro internacional, nos musico y talentoso Robert Chandor hunto cu su grupo Robert y su Solo Banda Show. Esey ta e programa practicamente pa dia 24. Ya nos ta prepara pa e siguiente dia, cu ta Dia di Betico, for di 9 or di mainta. Un dia mas, nos ta invitando nos comunidad pa riba Plaza Betico Croes, unda cu nos bay tin ceremonia protocolar cu nos mandatarionan, gobernador di Aruba y den caso aki tambe grupo di coro, bou di encargo di Frau Excelin Figueroa, dedicacion di poema y tambe discurso di nos mandatarionan y ponimento di flor manera custumber na estatua di nos gran libertador Betico Croes. Y di cual di banda, di nomber di nos tur, di Comision Celebracion di Dia Nacional, nos ta haci un invitacion na nos comunidad pa asisti na dos dia grandi aki, manifestacion cultural y tambe e mainta di ceremonia protocolar cu lo bay tuma lugar tur esaki na riba Plaza Betico.